銀座線、日比谷線をご利用のお客様は、終点の京成上野駅でお乗り換えください。Thank you for using the Keisei Morning Liner today. This is the morning liner bound for Keisei Ueno. This train will stop on at Outlook and all seats are reserved. All cars are non-smoking, including the taxi between cars and service
案内です。押上、都営浅草線京急線方面をご利用のお客様は、降りたホーム向かい側1番線へお乗り換えください。本日もモーニングライナーを